Hola, ya mejoró un poco el tiempo y aproveché para salir a dar un pequeño recorrido y mostrarles cómo se obtiene una madera del pino que llamamos ocote, que sirve para encender la fogata. Aquí en este tronco de pino, de un pino viejo, es de donde vamos a sacar el ocote. Ahorita les voy a enseñar cómo sacar el ocote. Se saca del centro del tronco viejo y lo vamos a reconocer porque tiene una coloración como diferente, como un poco brillosa, que es el aceite que hace que esta madera encienda, que es el ocote. Aquí me voy a ayudar de mi fiel compañero el Becker para sacar el ocote. Y el siguiente paso, ya después de haber extraído los trozos grandes de ocote, ya con ayuda de tu cuchillo, pues vas limpiando. Mira, aquí podemos ver el ocote o la brea. Pues le vas quitando, porque no toda la madera esta es el ocote. Es donde identificas esta. Y este ocote o brea va a ser muy útil como iniciador de fuego para encender una fogata. Esta resina es la que es parte del pino. Por eso cuando hay un incendio forestal es puro combustible que está dentro de los pinos. Miren cómo es como un aceite. Pues gracias por mirar y como siempre no olvides suscribirte para seguir haciendo más videos. Deja tus comentarios en la parte de abajo. Saludos.